Kui piibel Heebrea kirjas ütleb, et peaaegu kõik puhastatakse verega käsuõpetuse järele ja ilma verd valamata ei ole andeks andmist olemas, siis peab midagi väelist olema just nimelt vere sees, mis toob lepituse, lunastuse ja andeks andmise. Sõbrad, tervist! Jumal õnnistagu teid! Karjase kohvi moment siin, Janno Peensolu siinpool ekraani. Issand on hea ja tema heldus kestab igavesti. Sel hommikul ma tahan lugeda Heebrea kirjast. Kirjakoha, mis ütleb nõnda. Peaaegu kõik puhastatakse verega käsuõpetuse järele. Ja ilma verd valamata ei ole andeks andmist olemas. Ilma verd valamata ei ole andeks andmist olemas, mis ütleb, et on midagi väelist, müstilist, võidukat, erilist, just nimelt vere sees, mis toob andestuse. Ja räägime siin andestusest Jumala ja inimkonna vahel. Veri on ikka olnud müstiline teema inimeste jaoks. Meil on kõigile seda cirka 4-5 liitrit meie ihus, olenevalt meie kaalust ja vanusest, on erinevad veregrupid, mis oma vahel tingimata ei segune, mõned sobivad üksteisega, teised mitte, eks ole nii, ja vere järgi võivad detektiivid jälitada tagasi, otsides üles kurjategija, DNA-testid sealt kaudu ja nii edasi. Veri teatavasti kannab hapniku ja toitained meie organismi igasse rakku, igasse koesse. Ja toob jääkained ja süsihappegaasi välja, mis väljutatakse kopsude läbi ja muul viisil meie ihust, nagu sa tead. Nii et veri on väeline. Kui kõik meie veresooned panna üksteise järgi ritta, võiks peaaegu 3 tiiru ümber maakera teha. Mõned arvavad isegi 4 tiiru. Võimas, kas pole nii. Ja rääkides vereväest, peame me kindlasti viskma pilku Vana Testamenti 3. Moosese raamatusse 17. peatüki, kus piibel ütleb, et liha hing on veres. See hing, sõna hing siin on see sama sõna, mis on kasutatud, kui piibel ütleb, et Jumal hingas oma hinge õhku. Aadamasse, inimesse, esimesse inimesse ja inimene sai elavaks hingeks. Nii et midagi tuli Jumalast, mis oli unikaalne, mida inimesel ei olnud. Kuigi ihu oli olemas, kõik organid olid valmis voolitud, veresooned, isegi punased verelibled, ehk et kõik vererakud olid olemas, see plasma oli olemas, aga ei olnud veel elu inimeses, sest Jumal ei olnud hinganud oma hingust, oma vaimu inimesse. Ja see sama sõna seal, et inimene sai elavaks hingeks, on see hing kasutatud ka siin kontekstis, sest see liha hing või elujõud, eluvägi on veres. See tõsi, kas pole nii. Kui inimene kaotab liiga palju verd, siis ta kaotab oma elu. Sa ei saa elada ilma vereta. Ja on midagi väelist veresees, midagi võimast veresees. Ja selle ma olen annud teile altari jaoks lepituse toimetamiseks teie hingede eest. Nii et ütleb siin, et see elujõud, mis hoiab sind elus, sinu eluvägi, on kaitstud ja hoitud selle läbi, et see elujõud, mis on veres, saab valatud teie eest. Ja ta jätkab siin, et ma olen annud selle lepituse jaoks, sest veri lepitab temas oleva hinge tõttu. Veri lepitab temas oleva elujõu tõttu. Teatavasti patupalk on surm. Me loeme sellest roomlastele 3. peatükist, aga me teame seda juba loomise alguses, kui Aadam langes, et inimene peab surma surema. Surm tungis inimkonda patu tõttu. Ja ta ütleb siin, et selle patu lepitamiseks, selle patu kinni katmiseks oli vaja vereohvrit. Nüüd esimese ohvri tõi Jumal ise eeskujuna inimesele. Eden aias me loeme
Esimene Mooses 3.21 ja Jumal riietas inimese nahkriietesse mehe ja naise siis. Järelikult süütu loom pidi surema selleks, et inimene saaks riietada. Sealt ilmselgelt tuli see ohverdamise arusaam inimesse, et meie ülekohus, meie patud lähevad midagi maksma. Keegi süütu peab alati surema ja maksma selle eest, et meie võiksime saada oma ülekohtu andeks, oli õppetund inimkonnale läbi kogu ajaloo. Ja me teame, et see sama verevägi tuleb jälle selgelt esile teises Mooses raamatus, kui Egiptusest lahkub Iisraeli rahvas ja esmasündinute hukkumine toimub seal sel öösel. Ja kõik nii lojuste kui inimeste esmasündinud hukkuvad väljaarvatud need majad ja kojad, kus on uksepiidad võõbatud talle verega. Ja igaüks, kes rakendas usku sellesse, et see veri aitab, pääses esmasündinu hukkumise käest. Ja sellepärast kindlasti oli neid, kes mõtlesid, ah, mis see talle veri siin nüüd muudab asja. Mina küll viitsi seda teha, ma ei hakka seda tegema. Ja nad selle öösel kaotasid oma esmasündinu lapse. Vaaro kaotas samamoodi, sest temalgi polnud usku vere väesse. Ja see uksepiida verega värvimine oli usu märgiks. Ja meilgi täna tuleb rakendada meie usku Jeesuse vere väesse, kaitsvasse väesse, lunastavasse väesse, lepitavasse väesse. Selle vere tõttu oleme me patust vabad. Need ei on mitte Jeesuse sõnad, mis vabastasid meid patust, aga see igavese elu vägi, mida Jeesus kandis oma vere sees ja vabastas Golgata ristil, et katta meie patusus. Ja see igavese elu vägi pühkis igaveseks patu loomusi meist ära. Nii et kui Vana Testamendi ajal me teame, et ohverdati, Abraham ohverdas, Noa ohverdas, kõik esiisad ohverdasid, siis muidugi ehitati tempeli, et hakkas toimuma templis ohverdusteenistus, Taavet ohverdas tohutu hulga härgi ja lambaid, kui seaduse laegas toodi Jerusalemma lõppeks. Ja hiljem Salomon ehitab Jumalale koja ja ühel öösel ohverdab lausa 1000 põletusohvrit ja Jumal ilmub talle selle öösel, ütleb, mida sa tahad, et ma sulle annaksin palu ja Salomon palub tarkust, tark mees oskab paluda tarkust. Aga me näeme seda verevalamise põhimõtet selleks, et tuua lepitust, tuua andestust. Ja nõnda toimus ohvrite toomine ja lepituse tegemine läbi kogu Vana Testamendi. Aga siis ilmub äkitselt Jeesus Kristus siia maa peale. Jumala poeg, Messias, kelle elul on eesmärk ja siht. Tema ei tulnud mitte lihtsalt, et ainult rääkida Jumala kuningriigi põhimõtetes, kuidas elada, kuidas suhtuda asjadesse, ja ka sellest, mis tulevikus tuleb, ta tuli mitte ainult selleks, et tervendada mõningad haiged, vabastada mõningad seotud. Jeesus tuli siia maa peale, et ilmutada meile isa ja teiseks, et tuua meid isa juurde, näidata tõelist pilti Jumalast. Ja oma ihu ohvri ja vere ohvri kaudu tuua meid taas ühendusse Jumalaga. Me loeme sellest Heebreakirjast. Kus öeldakse 9. peatükis 11. salmis, et Kristus, kui tema tuli tulevaste heade andide ülempreistrina, suurema ja täislikuma telgiga, mis ei ole kätega tehtud, see on, mis ei ole pärit sellest loomisest, rääkides siin tema ihust ja verest, mis ei olnud inimlik nagu meie oma, kuigi ta oli inimene, aga ometi patust puutumata, sest sellepärast ta sündis neitse Maarjast ja see on oma, et jutsin, et seda selgitada, aga Jeesus pidi olema veatu ohver ja täiesti patust puutumata selleks, et saada kvalifitseerituks patu ohvriks meie eest. Ja mitte sikkude ja vasikate verega,
Ta ei tulnud Jumala ette sikkude ja vasikate verega, vaid ise enese verega läks ükskord sinna pühasse paika. Nüüd me loeme, et samast peatükist, muuses 9. peatükist, 24. salmist, sest Kristus ei läinud kätega tehtud pühamusse. Nii et ta ei läinud siia maisesse pühamusse peale oma üles tõusmist, vaid taevasse enesesse. Jeesus siseneb taevasse ja sellesse templisse, et nüüd ilmuda Jumala palge ette meie eest. Ja me teame, et ta tuli tooma ohvrit, sest nüüd esiteks peame mõtlema selle peale. Jeesus oli risti peal surnud, oma vere valanud, teda peksti piitsidega, pandi okaskroon pähe, seal risti külge naelutades haavadest loomulikult tilkus jätkuvalt verd. Lõppeks, kui ta oli surnud, löödi hodaga tema küljesse, välja tuli vett ja verd, nii et Jeesus oli valanud oma vere. See veri oli meie lunastuseks. Ja nüüd öeldakse, et ta läks taevasesse templisse oma verega. Nüüd millal Jeesus korjas üles selle vere mingite anumatega ja sisenes taevasse? Nüüd Jeesus ei läinud taevasesse templisse isa ette punase vedelikuga, vaid selle elu, olla täpne, igavese elu väega, mis oli peidus, peidetud tema veresisse. Nüüd inimese veres, loomade veres, elav hing, elujõud, mis annab sellele organismile elujõu, aga Jeesuse veres peitus igavese elu lunastav vägi. Ja sellega Jeesus ilmub isa ette, isa näeb seda elu väge, lunastuse väge, lepituse väge, ütleb, inimkond on päästetud. Nii et Jeesuse veri on väeline. Selle vere läbi on meil täna sisse pääs pühasse paika taevasse. See on ainukene põhjus, miks sina ja mina saame loota minna taevasse. Et meil on olnud usku Jeesuse vere lunastavasse väesse. Et see veri on meid lepitanud taevas isaga. Et see ei ole mitte lihtsalt punane vedelik, aga selles veres oli eluvägi ja igavese eluvägi ja lepitav vägi. See on see, miks meil on täna julgus sisse minna. Kõige pühamasse paika, nagu ütleb Heebreakirja kirjutaja, sellepärast, et meil on Jeesuse veres julgus. Ma ei lähe sinna enda nimel, ma ei lähe sinna oma tegude nimel, oma saavutuste nimel. Ma lähen sinna sellepärast, mida tema on teinud. Tema ostis mulle selle pileti ja see pilet on Jeesuse vere igavese elu vägi. Paulus kirjutab roomlastele kirjas 5. peatükis ja 9. salmis. Kui palju me nüüd olles õigeks saanud tema veres? Õigeks saanud mille pärast? Tema veres. Pääseme tema kaudu viha eest. Nii et minu ja sinu usk peaks olema sellesse, et me oleme õigeks saanud Jumala ees tänu Kristuse verele. Ja sõbrad, meil peab olema usku Jeesuse veresse. Roomlastele 3:25 ütleb nõnda, kelle Jumal on seadnud lepitusvahendiks, ja pane nüüd tähele, usu kaudu tema veres. Kuhu see usk peab olema suunatud? Usu kaudu tema veres. Mul on usku sellesse veresse. Oma enda inimlikkuses. Ma olen ebatäiuslik, mul on palju veel kasvada, mul on palju veel küündida edasi. Kas ma väärin Jumala headus, kas ma väärin Jumala armu? Kindlasti mitte, aga minu usk on sellesse veresse. Kelle Jumal on seadnud lepitusvahendiks usu kaudu tema veresse. Usu sihtpunkt on tema veri. Oma õigus osutamiseks enne tehtud pattude arvestamata jätmise pärast. Ja sõbrad, ma tahaks julgustada teid nendel aegadel ja hetkedel, kus me elame. Me vajame oma usku teritada Jeesuse Kristuse kaitsvasse, lunastavasse, lepitavasse, vereväesse. Kui sa lähed tähtsale üritusele, kui sa kõnnid mööda pimedat tänavat, kui sa hakkad sõitma autoga või lendama teisele maale. Usu kaudu rakenda seda igavese elu vereväge üle selle lennu, üle selle sõidu,
yleiselle kuusolle kuin yle oma laste, yle oma perekonna, yle oma kokutuse, yle oma raffuse ja yle enda elu, sest Jeesuse veri on väärinä.